Mwanonse madzulo ano nyengo zizira ineponso lero mpanda kucha oti kunazizira kwambiri Kasungu kuchitedze kulilongwe kumosa komanso kumzimba ndi madikokwana 7 madikira tsikoleze chama 8 bwandegera kamuzu kulilongwe 9 kunkhatabe komanso kudedza. Tembengo zizira ndi yamphepo siku uno made ochulukirapo mawa nyengo ya dzuwa izapitirira made ambiri ndikucha kumasana kuzafunda ndithu made asochuluka. Izi zilipo choncho chifukwa mdziko muno mufika mphepo kumazibwesa nyontho chochepa kuyimisa made ambiri kuzikhala kupanda mitambo komabe usiku ndi mabanda kucha kuzira ndithu. Usiku uno made ambiri kukhala kupanda mitambo ndiponso nyengo zizira ipitirira made ambiri. Uzakhala faya wani make mawa ni matikwana 13 ku Blantyre kusomba komanso kumlanje kuzazira kwambiri kulilongwe kunchinji Kasungu kunzuzu komanso kulumpi matikwana 10-15 made ambiri amphele mwanyanja. Dzuwa izaonekanso tumawa made ochuluka ikaja kumpoto phele mwanyanja ikaja pakati komanso kumwera kwa dziko lino. Izapakisoti masanaki kuzatenthe kwa Ngabu ndi kunsanje matikona 33-31 made ambiri amphele mwanyanja nyengo funda ipo ku Blantyre kuzomba kumlanje ndi kuphalombe matikona 27-24 kunzuzu komanso kulumpi. Mawa cha kumasana dzuwa izapitirira kuomba made ambiri aikaja kumwera ikaja pakati phele mwanyanja komanso made ochuluka aikaja kumpoto. Ndekucha uno loweruka mabanda kucha kuzazira soto kwambiri monga kulilongwe matikokwana 9-10 kumzimba nthawi yomwenso kuzangozizira pang'ono matikokwana 13 kudwangwa ndipo madera osewa kuzakhala wadzuwa ndithu. Pale pano zengo zomwezi tsiku labwino.